Uyang aying, uyang, uyang aying, aying. Oh, ya, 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 ya. Itu, Bapak. Inggih, suksma. Waduh. Kalangané cara lapangan sepak bola sané. Ayo, joh-joh nih, Ratu. Inggih, sama kalih guru nih. Tapi niki titiang sebuah kebanggaan polih ngayah ring jagat seni. Tapi titiang terus terang keliling Bali ngayah wénten karya puja wali lan Ida Betara masolah napak pertiwi. Dan wénten kadi keningan kadi iriki ring Pura Dalem Penembahan, apa? Penyembahan, nggih. Wastané manten penyembahan, penyungsungan, pemuspan, tepuk tangan dong untuk Ratu sami-sami. Tapi rasanya kurang semangat Ratu Suryan titiang sané cantik-cantik ten tepuk tangan. Ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin. Nggih, nggih, mangga lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon beranga. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Oh, melengah cara penonton 30.000 lah asal. Anggap titiang niki ngigel di Art Center. Oh, penonton ngeliung-liungan lah semua. Udah mobil dah jadi udah. Kadang titiang penonton inggih titiang sapa dumun. Oh, penonton ngaba Honda mulai begitu. Sira ja budal makta Honda, malih bos makta nepukin jalan niki. Kejap, ayo penonton inggih. Bapak Perbekel terus. Ini mulai Bali main ini ke Bali. Oh ya, oh ya. Inggih, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ratu sané berlone muslim tengah sané. Ratu, Paduka Betara sané mligi ring Pura Dalem, sira ja ten kayun Swastiastu malih bos budal mangda nénten puking rurung. Iraga didian Swastiastu jumunin, jumunin. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sini puking rurung. Uluk-uluk ugu masih nih. Tapi titiang niki makelo boten polih ngayah iriki, dija ya tongos hotel di Penyembahan gitu. Langsung waktu titiang saking petak seret tak kono. Dija, Pak, niki, niki sareng niki, begitu misalkan dari balai hari titiang ketemu wénten ibu-ibu, wénten langsung di depan titiang ketemu ring jero pecalang titiang, suryan titiang, dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan Iratu Suryan titiang iriki ring Penyembahan. Tepuk tangan dong, mari bisa untuk Penyembahan. Tapi titiang wau ke niki, langsung titiang tanya Ratu, ring dija titiang berias, langsung manten nggih di gudang yang baru. Gudang baru ternyata. Lah, baja semua inggih, kok, kan. Ya, pas titiang negak, rauh suryan titiang sané istri-istri, berat siki, mokoh sik. Icéna tiang kopi, icéna tiang jaja, ternyata jaja iriki ring Penyembahan ketan-ketan dogén nyangket. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongan. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasang tiang kopi, tenyak macelep. Tunasang tiang téh, ten masih macelep. Tunasang tiang Aqua, ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki ring Pura Dalem, tunasan titiang jaja bin lelima, luung nak macelep. Tapi terus terang jaja iriki nak jelek saja, kecut-kecut pengah-pengah nyerucut, makejang ke tengah. Tapi Ratu Suryan titiang sareng sami, titiang pragina saking doh, titiang saking jagat Bangli, titiang saking Sulahan. Ida dané mangda uning, sulahan nika ring dija, ganda sulahan. Alung ngrereh, yén ngrereh sulahan nika malibot ring selat peken nganginan, kemanuk ngajanan ampun, ampun sulahan. Kemudian kita memperkenalkan diri dulu, seperti kata pepatah mengatakan, kalau tidak kenal berarti tidak sayang. Adan titiang wantah Golék, go artinya pergi, lék itu artinya jelek. Titiang mriki ring ajeng Ida dané sareng sami menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang, di kayun Ida dané sareng sami demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Mangda tersenyum sareng sami. Kéwanten sira uning wénten suryan titiang nak makéh makarya ring jagat Bangli, si wénten lintang ring sulahan, mumpung titiang saking sulahan mangda saling akrab lah sareng titiang, sing renyang titiang mriki, titiang pacang mriki. Kéwanten lintang ring sulahan singgah ring rumah titiang nggih. Aluh ngalih umah titiang wénten muka kuala ketemu dengan SMP Negeri 1 Susut. Di sebelah SMP nika alih umah titiang aluh. Wénten umah bertingkat tiga. Ané paling duur mapintu kuadi, maprada gedé, matembokné tembok dadi bias maléla mukir niki. Sané nomor di tingkat nomor 2 wénten pintu gebyog di sampingné tembokné batu parimanan. Di sik betén lagi garase mobil, mobilné mobil Jazz dengan DK 88 PJ. Tapi aku nanti ko ini ada masalah. Wénten di samping nika, wénten umah madinding bedék nika pun umah. Sekat saja nih sakit. Nggih. Nggih, baca. Ini. Ini buat pasukan dia lah. Tadi kita ketawa. Nah, tuh, tuh, tuh. Nah, kita ajak timpal iki, kadéné pules iki kéné. Siapa pesuné? Yé, yé. Woi. Bunyinya dulu. Tegak, tegak, woi. Woi. Gamelan, bunyi, bunyi, bunyi. Gamelan, gamelan. Tim Garuda. Bunyi, tegak, tegak. Udah gamelan nih. Ada ras kuangklung. Ada bunyi, bunyi. Wah. Wah. Tambah usut. Usut, usut. Yé. Beli kayaknya ya, kayak ada batukannya, Beli. Ngaji wis kowe pesatut ya, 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 tadi. Adi mah cai-cai aja. Bagus nih. Cai-cai, di mana nya beton cai-cai. Ampura dong. Apa ampura deh? Oke. Awang kini. Sira tuh. Badah nih penguasa Batu Kandik ini. Tapi masih ngalir tadi jadi bina. Ah, oke. Maksudnya terus setiap 6 bulan ngigel, jadi sih ngigel-ngigel gitu. Anu, semangko sih aku. Dia kalau tidak tuh balik tuh. Di sini ada. Sedih, kenapa sedih? Rokok ya tuh. Iya, itu sajian pura tuh, Pak. Nah, itu sajian sini. Tuh. Oh, cang. Mara cai, jadi itu saji. Keke mah tidak matur. Ketagihan mau kisit bungut sini. Iya, itu sajian pura. Ya, betul, tidak tenuning. Sing, sing semua, semeton sareng sami. Cang bukan kudu paden. Ini mone penonton kan? Anak mula monean kan ini. Biar apa ada mone gitu. Iya. Di jaba griya masih nih penonton. Odalan di merajan di griya masih nih. Lu mulane ngotone ngelasin kucit masih nih. Tapi panitia di Bayu bentukannya kulit ini. Hidup penguasanya. Kau. Miliarder Batu Kandik. Tapi dia kerauhan itu artinya. Ah, sing kerauhan. Nah, penganggon pempes mau. Aduh, Mas, karena nanti hubungannya. Lulus kayaknya. Nggih, suksma semeton sareng sami. Ampun kunci-kunci griya sami niki. Mun kula gedhe dini ngigel maling iki mah. Nggih. Menapa suksma rarisan pun. Nggih, katuran wedang toya rarisan. Iki kumis iki samah pangsek. Sing demen cai gamelan. Cai gamelan pesu-pesu gendingan cai. Gending tahun 80 lho. Bojang gegaén pragina, ngelawak terus. Suksma ring menawi lulusan, Pak. Nggih. Wedang-wedang napi ja aqua rarisan, olol, olol. Minum, minum. Kali, kali, kali. Rina kali ini. Duh, rina mulih. Eh, minum cai. Cai ada gamelan ini. Amnang sedih. Mari bidang dan karya di griya mana di? Kami kan masih balik. Kayak itu kemasan nasi bungkus. Ini semetone mah kayu nonton di marga menurut ngigel. Di marga gedé motor liwat di raga ngigel sing kenapa. Ada motor bakso gitu. Ada motor bahan liwat nih, oh ya kan. Anggap saja ada TV, ada siaran niaga liwat. Ada ini Maya tuh motor liwat tuh promo. Nggih, suksma. Napi wénten karya ring, khususnya ring niki, ring banjar, ring Penyembahan, ring griya, arisan pun arah ya, nggih. Nggih, suksma, pemayu nang adi saput napi nggih. Tapi niki lho, semeton. Mesti dadi ganti, Kyang. Pecalang duduk. Wah, wah, Bapak, kulijo, Pak. Bri, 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 bri. Sing bangun sama ini. Penabuh, penabuh. Wah, niki penabuh baru buka. Wah, aji tompok. Pangsek misalnya. Semeton tadi. Yang lenang itu bungut saya, as. Tumben jani main kalangan ini ngigel. Ijo alih mau, ah? Ini kalangan. Oh, sing saja. Ada sang wedang saja. Cumi nangin ini. Aduh, ada mata wedang, aduh, dah. Ih, ya inilah rabi kita sing banyakan gimana. Masih ada, jangan ada. Hah? Masih ada, jangan. Sing kadang ngelah bahas, rambutnya kan. Hari sana. Nggih. Ratu makinjo kan jit. Ngapa tapi jelek? Ya, jadi buat gitu, terus, terus. Ayo, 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 ayo. Sing mau makelo, saya dan ketemu yang mau nabuh nih. Eh, Aji Kumis Jempe. Jengit, jengit. Nu masih dilah, selem gitu. Aji. Aji bisa gitu. Boleh nganggo yang body itu. Maksudnya kalau sana cantik-cantik. Kalau cantik-cantik nih putih kan Citra White yang body. Putih. Body itu. Ragane selem Citra Black. Maro ada rejang. Rejang. Wis, rejang apa tadi itu? Rejang Taman Sari. Jang rejang cai rumah Taman Safari ya. Rejang. Ada rejang sari. Ada rejang. Renteng. Wah, rejang renteng PKK kakak jak seluruh Bali. Ke di luar Bali dija ja ada agama Hindu, jak ada rejang. Rejang renteng, rejang sari, rejang Taman Sari, magenep ada rejang. Rejang dewa, anak-anak. Pidan rejang dewa latihan di Balai Banjar. Oh. Anak-anak SD, TK belajar ngerejang sing ada nak mau alih latihan. Ada sing ada mau alih? Wah, karena anak-anak. Jadi rejang renteng, rejang sari, rejang Taman Sari latihan di wantilan di Serbaguna, di Banjar. Wih, bapak-bapak nulis kan mau mandus. Adi mau mandus? Bona ibu-ibu PKK latihan. Maksud kiki? Pemanu balik goyangan jit PKK. Nyanyi, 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 nyanyi. Ini mana? Terus itu. Yén PKK ngaé rejang, ada rejang renteng. Renteng. Di bidang lanang-lanang aja ngaé rejang masih kalah. Rejang apa? Rejang ngelenteng. Ané lingsir-lingsir, ané buimang ke dalam puri. Hah? Ngaé rejang. Rejang apa? Rejang rengked. Rejang udah berjalan, bukan ini. Yang gila. Nah, gitu tren cara jani. Rejang tuh. Tapi kan puniki tuh, titiang. Ada yang malu, ada aku ngomong halus, dah. Cai Prajani puniki tuh. Lah, tadi itu. Lah, tadi. Bani ci ngomong macam-macam, jak banjar, maksudnya. Muni cangkar ngilone, muni lione, macam-macam, ci. Oh, lah, ini. Aduh, alih ongkos, oh, si bang alih ongkos, ya. Oh, lek adi ini lagi ongkos nih, tau. Mau Tuh, nih, ongkos amplop nih. Nih, kan donasi apa? Lén semangkung ini ada truk. Ini semua itu. Kan ada acara nikah sasi itu. Sadi nikah sasi. Lu ada cucu. Wah. Di nganténé kan lembur wong iki. Nah, bulan pitung dina cai ngigel. Tekepin paon ciné jumah. Dikit. Bu Kerdini nunas pica rasanan bungut paon ciné. Bulan pitung dina kremek wah kayang tuk komohé mungkin kadang ci. Mungkin. Wih, ngaé komoh pang cara kolam renang. Ida dané kemu sing perlu bé nyentak senok jak mandi di komohé. Aduh, komoh mandi. Bang taén mandus aji komoh, abulan pitung dina. Ya, benar tuh, benar tuh. Ya, dari panitia. Bukan ikan. Panitia ngejuk, seleng. Bisa beli ngejuk, bungut cang, camok. Sing semua dunia. Punya kedek mau cang.